Не, я обкосил. Камерами, да смешно про что-то с вами. Ай, Бізде кинотеатр болады да ерде. Романтика екеміз. Бір кел. Өй, қызық жер басталып кел. Күлпаш. Ха, әнді күлпаш. Кәдімгі сериал көрттіміз мына жақта. Бізде романтика осындай. Және мен әсемге сұрақ қойған ғой, тоңған жоқсың ба деп. Сол кезде күшті бір өзің бір жауабы бар екен. Не деп айттың? Погода күшті болды. Жо-жо-жо, сен оның алдында не деп айттың? Не? Тоңған жоқсың ба деп. Сен ыстық пен суық дедің ба? Сенде жоқ. Айтсаш. Сенде жоқ деймін. Жаңа ыстық пен суыққа төзген дедің ба, не дедің? А, ой, өмірдің ыстық пен суығына талай төзгенбіз ғой, қақтамыз ба? Өшім, әсем жақта кафе жоқ. Осылай бір дворды 36 рет айналдық уже. Сен тоқтай енді, осы жерде тұрақшы болды. Ұрсады өзі, жүреді, бұл жүреміз. Кеш артыстар, қалайсыздар. Эфирден шықтық, бірақ мен кездесуге бір кісімен қазір барамын. Ол кісі мен үшін айтсам екен, бұрыннан таныс емеспін, бірақ осы жақын арада таныстық. Қыз кездескен кезде бәрін сіздерге айтып беремін. Осы видеоға түспейді екен. Достар, танысып қойыңдар. Бұл менің туған братишкам. Мен туған братишкамды өмірімде екінші рет көріп отырмын. Ренжиді видеоға түсірсем, түсірмеші дейді. Кеше мен үміткермен таныстық тоқтады, сол себептен мен үміткер күтем. Келіңіздер, қазір номер қалдырып кетем, сол номерге жазыңыздар. Тосамыз сіздерді. Достар, қалдарыңыз қалай? Мына тортты бүгін өзім жасадым. Арнайы, Ерекең үшін, 100 мыңдығы үшін. Мына жерге бір кісі келу керек еді, Ереке? Жоқ қой енді сол. Қазір кешкі асын ішіп жатыр, енді бойдақ қой. Басы бос, тезірек үйленсін деп ырымдап қазір шай тамағын беріп жатырмыз. Жан, үйленсін деп айтшы. Үйленсін. Жинағаным үшін Нұрекеңмен Айгерекке қонаққа шақырып, тортпен керемет күтіп жатыр едім. Дос деген осындай болды. Иә, сол. Мына кісі қайдасыз? Тез-тез келіңіз. Ал ағайын, міне Жулия қызымыз келді. Аллаға шүкір. Иә. Күтпей, қатты күтпек десе. Жоғалтып қойдық па деп ойлап едік осы қызды. Таппай қалдық па деп па? Осы қызымыз ерке болсын негізі. Сол болсын. Қайтеміз енді. Иә. Тортпен шай ішіп жатыр қазір. Жүз мыңдан жүріп отырмын. Ей, өз қолыммен жасағам түні мен. Айтпақшы, Жулия, бізге Жулия құстың үстін әкеп беремін деп еді. Ей, ол қашан бүйтеді ғой. Ержан маған да әкеп берді, Айбергенге де әкеп берді, мен не әкеп берейін деді. Ал, не әкеп берді? Не болды? Жоқ. Жулия? Жулия қайда? Жулия қайда? Бұл жоқ Жулия. Жоқ. Әр кез жоқ отыр жүрді. Жүз мұны құтыптамаса болмайды екен. Қайырлы кеш. Енді эфир бітті, мен Тастың студиясына келдім. Сонда тұрады негіз, бесінің ба тұрады. Кештерің сәтті болсын, сәтті өтсін. Врачко ғана алып қызып. Да. Бірге? 15-16. Чо, одну очко, что ли, проиграли? На одну очко, да. Вот-вот, кім сұрады Лейла қайда деп. У нас все хорошо, мы встречаемся в данный момент. Как всегда лицо закрываешь? Да я стесняюсь. Как ты стесняешься?